بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду, махкошка, Дала вай Ӏамал-Ӏибадат шен дуьхьа дойла, Дала къобал дойла. Ткъа хӀара бусулба динна Дала адамашна, адам декъал деш, эхартахь декъал деш, дуьнен чохь ирсе даха некъ охьабуьллуш деана бусулба дин ду хӀара. Адам дуьнен чу даьлча, и дӀакхалхалц, цо хӀокху дуьнен чохь дӀабахьа безаш болу некъ дӀабаьхьа, и некъ охьабиллина вайна бусулба дино. Цундела бусулба динна тешам болуш, маьрша, хьан дин лардеш, хьан и дин лардан бахьанаш, некъаш охьабохкуш, хьан дегӀ лардеш, хьан хьекъал, хьан даьхни, хьан сий, и пхи хӀума лардеш деана ду хӀара бусулба дин. Бусулба дин доцург тӀехь кхидолу динаш, цара тӀехь и пхи хӀума ларде, и пхи хӀума хилчий бен адамийн дахар толур дац аьлла сацийна ду. ХӀунда аьлча Ӏелам наха дерриге таллам бинчул тӀаьхьа, Къуръан чохь, суннатехь мел деанарг, царна хӀун карийна, адамо лардан дезаш хилар, массара гӀо дан дезаш хилар пхи хӀума лардарна тӀехь. Хьан дин галдала йиш йолуш дац ахь. И дин гал ца далийта, хӀуъу дан дезаш ву хьо. ШолгӀа, хьайн дегӀ лардан дезаш ву хьо. Хьан дегӀанна хӀумма хилийта, зе долуш долу хӀума хьан дегӀанна хилийта йиш йолуш вац, хӀунда аьлча хӀара дегӀ Делан долахь ду, хьан долахь дац, хьоьга аманат а делла, тешам а белла, ларде аьлла хьан делла ду хьоьга. КхоалгӀа, хьекъал. Хьекъал ца хилча, хьуна цхьа а бусулба динехь хӀума тӀедуьллуш дац. ХӀунда аьлча хьекъал ца хилча, хьо хьайбанах тарло. Дала тӀедехкина долу хӀумаш хьекъал долчунна тӀедиллина ду. Масала, берана тӀехь дац уьш, хьекъал доцучунна тӀехь дац уьш. Цундела и хьекъал доккха ниӀмат ду, иза лардан дезаш ву, и хьекъал дӀадоккхуш долу цхьа а хӀума лело йиш йолуш вац хьо. Оза йиш йолуш вац хьо хьекъал дӀадоккхуш долу хӀума. Мала йиш йолуш вац, кхалла йиш йолуш вац, цхьанне а агӀора хьекъал дӀадаккха йиш йолуш вац. Цул тӀаьхьа диъолгӀаниг, хьан даьхни лардан дезаш ву хьо. Даьхни мух-мухо даккха йиш йолуш дац иза, мух-мухо дӀасакхийса йиш йолуш дац иза. Хьанал некъал даккха деза хьан, Дала бохучу агӀора, Дела реза волчу агӀора дӀахьовзо деза хьан. ПхоьалгӀаниг, хьан сий, хьан тӀаьхье ларъян езаш ву хьо. Цундела Дала дуккха хӀумаш хьарам дина, зина хьарам дина, хьан сий лардеш, тайпа ца яйта, тайпа лардайта. И пхи хӀума оха бусулба динехь чӀогӀа тидам бахийта лардан дезаш ду. Ткъа вай хьалаьцча тахана, вай некъан низам, вай некъахь долуш долу низам чӀогӀа тахана коьрта ду вайна. И некъ боккха Дела, доккха Дела дика ду иза, Делан ниӀмат ду хьуна шера дӀаваха некъ хилар. И некъ ниӀмат ду хьуна. Оцу некъа тӀехь дӀаваха Дала хӀума ялар хьуна, говр хуьлийла, эмкал хуьлийла, машен хуьлийла. ХӀуъу дӀавоьдучул хӀума ялар доккха ниӀмат ду иза. Далла шукур дан дезаш. Амма тахана дуккха наха оцу ниӀматана хам ца хууш, мух-мухо леладо иза. Оха бусулба дино чӀогӀа тидам бахийтина ду и некъан низамна. Абу Муса ал-АшӀари, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар паччахь волчу хенахь цо Басрат гӀалана, Иракехь йолу, цу тӀехӀотточу хенахь аьлла-кх цо ша Ӏумарца, Дела реза хуьлда цунна, цига губернатор ша вогӀучу хенахь шега аьлларг хӀун дара Ӏумарца: «Дин белхаш ларбелахь, некъан низам лардайталахь», – аьлла. Дин белхаш, некъан белхаш лардайташ хилла. ХӀунда аьлча хьалха уьш хилла, тахана гуттар а чӀогӀа лардан дезаш ду иза. Оцу некъа тӀехь охьаехкина йолу бакъонаш, правила дорожного движения, уьш массо а дуьнен чохь, массо а динашкахь къобал а йина, уьш ца хилча, хьоьга хьайн дегӀ ларлур дац, кхечун дегӀ ларлур дац, кхечун даьхни ларлур дац аьлла, ваӀда диллина ду иза. Цундела ваджиб хилла, обязательно эр ду-кх оьрсийн маттахь. Хьуна тӀехь ду иза, ахь и ца лардича хьо къа чу вуш. Дала бекхам бийр болуш, хӀунда аьлча Ӏелам наха ваӀ Ӏелам бакъо ю: «ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب». Цхьа ваджиб, хьуна тӀехь долуш долу хӀума, кхин хӀума хилчий бен хьоьга лардалуш дацахьа, и кхин хӀума тӀехь хьуна тӀедужу. Цундела вай и правилаш, и бакъонаш ларйичий бенна, хьо хьай ца ларло, кхиниг ца ларво ахь. Уьш ларъян езаш ю вай. Оцу некъа тӀехь дӀахӀоьттина ГАИ, полицейскаш ца хилчий тӀехь, вай хила ма-деззара бусулба далхьара, уьш ца хилчий тӀехь, хьайна га ма-гиннехь, дӀатоьхна знак ма-гиннехь, саца везачохь саца а соцуш. ХӀоккхул ваха везачохь дой, билггал йилла йолу скорости дӀа а гӀуша, хила дезаш дара вай, баккъал вай бусулба нах далхьара. ХӀунда Дала ма боху, пайхамар ма боху хьоьга иштта лела. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъан бакъонаш билгалъеш аьлла-кх пайхамар: «إياكم والجلوس في الطرقات». Варелаш, некъа тӀехь латтарх ларлолаш аьлла цо. Некъа тӀехь ма латталаш. Ткъа асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, хаттар дайра: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, оцу некъа тӀехь ца лаьтташ ца довлу тхо, вовшах хатта дезаш хӀума хуьлу, вовшах дагадовла дезаш хӀума хуьлу». ТӀаккха пайхамар аьлла: «Шу хьала а вахьа, оцу некъа тӀехь лаьттар долуш далахь, я оцу некъа тӀехь дӀагӀур долуш далахь, оцу некъан хьакъ дӀалолаш, оцу некъан бакъо дӀалолаш». Асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, хаттар: «ХӀай Делан элча, хӀун бакъо ю оцу некъан бакъо?» аьлча, «غض البصر», бӀаьрг хьаббар. БӀаьрг хьаббар бохург ду, хьашт доцучу хӀумане ца хьежар. Цхьаъ дӀавоьдуш хилча, хьовсийша и воьдучуьнга. Иштта воьдуш ву-кх, вуьшта воьдуш ву-кх, цхьаъ дӀавоьдуш хилча, хьажахьа, хьайнех ю-кх и бохуша, бӀаьргаш ца хьезош, хьайна и гича бӀаьргаш охьа а таӀош. Хьайн бӀаьрг ларбе хьо нагахь санна оцу некъа тӀехь воьдуш валахь. «وكف الأذى», цатам дӀабаккхар оцу некъа тӀера. Оцу некъа тӀехьа адаманна цатам хуьлуш долу хӀума, цунна зе хуьлуш долу хӀума, цунна дезар доцуш долу хӀуманах вухакхеталаш аьлла цо. «ورد السلام», хьайн салам делча, салам хьаэцалахь. «وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر», дика хӀума де алахь оцу некъа тӀехь, вон хӀума ма де алахь. И бакъонаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваӀ-ехкина ю. Тахана и бакъонаш гӀазкхийн законаш ехкина ма яц уьш. Массо а дуьнен чохь, бусулба, керста, массеран барт хилла, уьш ца хилча йиш йоцуша, вайна тӀеэгна уьш тергалъян езаш, ваӀ-ехкина ю уьш. Вай лардархьама, вай Ӏалашдархьама. ХӀунда аьлча цхьаъ араволу, велла цӀа валаво, важа араволу, лазийна цӀа валало. Хийла да араваьлла, балха вахана, велла цӀа валош хуьлу, кӀант цӀа валош хуьлу, нана цӀа ялош хуьлу, масийтта араваьлла цхьана машенахь белла цӀа бан, масийтта каш доккхий, цу чу дӀабухкуш хуьлу. Ткъа хӀун ду бахьана, хӀун ду бахьана? Цхьа нах ма бай, Делан кхел ю олу, вай дӀадерзадо, Дала яздина хила, Дала яздина бакъ ду, Делан лаамца хила дезаш ду дерриге а хӀума. Делан лаамца хуьлуш ду, делахь Дала ларло боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларло боху вайга. Пайхамаре хаьттинчу хенахь цхьана сахьабичо: «ХӀай Делан элча, ша шен эмкал дӀа а ца тосуш, Далла тӀе болх биллина, Ӏад Ӏе теша?» — аьлла цо. Я дӀатаса аьлча, пайхамар хӀун аьлла? И эмкал дӀа а тасий, тӀаккха Далла тӀе болх билахь. И бохург ду, бахьанаш леладе, цул тӀаьхьа Далла тӀе болх била. Иштта дерг ду нийса. Амма Далла луъург бен, Делан пурбанца бен хӀумма хила йиш йолуш дац. Бахьана хӀун ду тахана вай хьаьвсича? Оцу некъа тӀехь леш долу адамаш вай дагардан дуьйладара, дагардалур доцуша, дукха адам лазош леш ду вай. Пайхамар гӀазоташ, пайхамар ша дийна волуш, ша юкъахь а волуш, 17 гӀазот дина цо. 17 гӀазот. Цул тӀаьхьа ша воцуш, кхидӀа цо яхийтина йолу отряд 50 герга ю. Оцу дерриге гӀазоташкахь бусулбанаш, керстанаш, Делан мостагӀий, уьш берриге церан белларш гӀовш тоьхча, 1300 кхочуш бац. Оцу дерриге дина долу гӀазоташ, гӀовша тарраш деш, гӀовша эчигаш, Цамзанаш бетташ, ул-уллехь тарраш детташ летачу хенахь, 1500-нел сов а хилла вац цига. 10 шар чохь тӀемаш бича, 10 шар чохь тӀом бича хилла бац. Деккъа Бадр-гӀазотехь, Ухьуд-гӀазотехь, Хандакъ-гӀазотехь 100 кхочуш вац цига велларг. 100 кхочуш вац. Цундела бусулба динна цӀий Ӏанадар адам хӀаллакдан лууш дац хӀара. Маьрша дахийта лаьа хӀокхунна. Оцу некъа тӀехь вай дагардан дуьйладелча, къаьхьа де ду цига. ТӀом бу оцу некъа тӀехь дӀабоьдуш. Бахьана хӀун ду? Вай бахьана ду. Вай оцу некъан низам лар ца дар бахьана долуш ду. Оццул Ӏедало тӀедирзина, массо а агӀора и некъан низам лардайта гӀерташ, и некъ хьуна биларх, шерра асфальт хьуна билларх, хьо чехка ваха биллина бац иза. Хьо паргӀат дӀавахийта, чан ца хилийта, хьан машен ца йогӀийта. Дуккха хӀумаш ду цу юкъадогӀуш. Цундела вай бахьанаш хьалаьцча, цхьаъ лерга телефон йиллина воьдуш хир ву. Лерга телефон йиллина. Дукха йолу авариш и телефон бахьана долуш. Цхьаъ лерга телефон йиллина ву, важа WhatsApp чохь ву, важа видео латийна воьдуш ву, важа Instagram чохь ву. Хьераваьлла воьдуш верг хьо дӀахьаьжча, чу хьаьжча, и телефон латийна дӀавоьдуш хуьлуш ву и. 200 ваьлларг телефон латийна дӀавоьду. Цо эр-м ду, ша телефон чохь вацара, амма ван-м ву телефон чохь. ШолгӀаниг чехка вахар бахьана долуш. Чехка ма гӀо боху некъа тӀехь. Чехка ваха бакъо яц, доккха долу бахьана ду иза оцу авариш. ХӀунда аьлча Дала, субхьанаху ва таӀала, Делан леш билгалбечохь аьлла-кх: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». И Делан леш муьлш бу? Баккъал Дела вевзина, хила ма-беззара Делан леш муьлш бу? ХӀокху некъа тӀехь паргӀат лелаш берш бу. Дала хьуна белла болу некъ, делла долу ниӀмат, оцу некъа тӀехь паргӀат гӀуш берш бу уьш. Цхьа сонта стаг шен къамел дича, шен хьоьца хӀумма а дац, салам-маршалла ду-кх хьоьга аьлла, тап аьлла Ӏад Ӏаш берш бу. И бохург ду, шегара цхьанне а вон ца долуьйтуш верг ву. Пайхамара аьлла, бусулба мила ву? المسلم المؤمن, бакъ волу бусулба мила ву? من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. Нах нагахь санна, цунах маьрша балахь шен даьхни тӀехь, шен цӀий тӀехь маьрша балахь, иза ву тӀаккха бусулбаниг аьлла. Лукъман, Къуръан чохь вийцина ву-кх Лукъман. Цо шен кӀанте весет дечу хенахь Дала далийна ду Къуръан чохь: «ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير». Цо шен кӀанте весет дечу хенахь аьлла-кх: «Ай шен кӀант, нахана бат сеттош ма лелалахь, кура ма лелалахь. Хьо санна адамаш ду хьуна уьш, хьо санна Дала кхоьллина ду хьуна, хьо лекха вац хьуна церах. Хьуна санна белла хьуна и некъ, и некъ юкъара бу хьуна. Хьан лакхара ма хеталахь. Оцу некъа тӀехула паргӀат дӀагӀолахь, куралла еш ма лелалахь. ХӀара суна новкъара дӀавала везаш ву бохуш ма волахь. Цунна машен тӀе ма гӀертелахь. ПаргӀат дӀагӀолахь оцу некъа тӀехь, баккъал АллахӀ Далла куралла еш берш безаш вац хьуна. Хьайн дӀавоьдучу хенахь оцу некъа тӀехь паргӀат юкъа барамехь гӀолахь, чӀогӀа мохь ма хьекхалахь», бохуш весет дина цо шен кӀанте. Дала Къуръан чохь далийна ду иза, нийса весет долу дера, бусулба нах иштта хила беза дера. Цундела хьайгара зе ма далийта нахана. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا ضرر ولا ضرار». Хьайна зе ма де. Хьайн хӀаллак ма ве. «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Шаьш хӀаллакьхиларе ма кхийса бохуш Дала Къуръан чохь аяташ ду вайн шорта даьхкина. Хьайна зе ма де, кхечунна зе ма де. Цундела оцу некъан бакъонаш ларъян дехар ду массаьрга, и декхар ду-кх массарна тӀехь Далла хьалха жоп дала дезар долуш. Ахь цхьаъ вехь, ахь цхьаъ лазавахь, хӀокху дуьнен чохь такхар къематдийнахь а ву хьо такха дезаш. Эхартан долчунна а ойла еза вай. Дала, субхьанаху ва таӀала, и некъа-низам лардан вайна ийман, собар, тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.